buenas, bienvenidos de vuelta al canal. Y bienvenidos chicos a un nuevo vídeo. Y hoy chicos vamos a hacer review de estos dos grandiosos periféricos que tenemos por aquí, ¿vale? Tanto este ratón como este teclado, ¿vale? Que os ha enviado una empresa, ¿vale? Que tendréis todos los enlaces y los links en la descripción de compra, de las especificaciones y de todo. De todas formas chicos, ahora vamos a explicar un poco cómo vamos a hacer el unboxing y vamos a jugar al Minecraft con estos, ¿no? Chicos, ¿vale? De todas formas, cuando acabemos de hacer el unboxing los probaremos en partidas de Minecraft, ¿vale? Así que quedaros, ¿vale? Porque vamos a ir a jugar al Minecraft, unas partiditas que yo sé que os gusta con estos periféricos. Primero de todo vamos a empezar con abrir lo que es el mouse, ¿vale? El teclado, que es como más bonito, ¿vale? Para mí, en mi opinión, que lo he visto en fotos, lo voy a hacer para después. Primero vamos a abrir básicamente abrimos la caja, ¿vale? Que hacemos así y ya nos encontramos aquí con el tecladito, o sea, perdón, con el tecladito, con el ratoncito. Como veis chicos, tenemos el ratón, ¿vale? Sin más. Un ratón normal con su cable aquí protegido, bueno, protegido, como enrollado. Y un ratón que se coge bien a la mano, o sea, wow. Wow, la verdad es que me gusta. ¡Hala! Los clics son súper suaves, son como los del Razer, en plan que no tienes que hacer casi esfuerzo para cliquear. No sé, me gusta. Y la ruletilla, bueno, mira, la ruletilla sí que sí. Me gustaría que fuera más cogible, es como muy suelta, ¿vale? Y es súper sensible. Eso está guay, pero lo que no me gusta es que no lo puedes agarrar del todo bien. Eso es lo único que veo malo. Después lo de los DPIs y después otro botón por aquí que no sé muy bien la función que tendrá. Ahora lo miraré. Y aquí tenemos al lateral, tenemos 1, 2 y 3 botones, vale. Y ya está, y esto sí que me gusta, lo de que por el lado esté así, porque el tacto mola y lo puedes coger así bien. Vale, bien. La verdad es que el teclado, o sea, perdón, el ratón me gusta. Y dentro de la caja hay instrucciones, ¿vale? Papelitos e instrucciones, unas instrucciones aquí de cómo usarlo y unos drivers, los cuales no van a hacer falta porque básicamente cuando lo conectas al ordenador ya detecta que es un mouse. No hace falta poner nada, el ordenador ya tiene los drivers necesarios para detectar que es un ratón. Bueno, vamos a ir ahora a lo que mola, a la cajita esta, chicos. Vamos a ir a el teclado este, ¿vale? La verdad es que lo he abierto antes, no os voy a mentir. Y me ha gustado, ¿vale? Me ha gustado, me lo esperaba mucho peor. Bueno, chicos, pues nada más abrir la caja nos encontramos con otra vez estos dos disquitos, ¿vale? Lo de las instrucciones del teclado y unos drivers, los cuales ya os he dicho que no van a hacer falta porque cuando lo conectas al ordenador ya sabe perfectamente que es en este caso un teclado. Así que bueno, viene aquí como siempre, todos los teclados vienen igual. Aquí dentro estará el cable escondido, efectivamente. Y aquí viene lo que es el teclado. Chicos, lo he abierto antes, ¿vale? Y de verdad que me ha sorprendido un montón porque no me esperaba este acabado. Mirad, chavales, el teclado es este. Me esperaba algo mucho peor, pero esto no es plástico, chicos. Esto es acero, o sea, esto es metal. El teclado está construido de metal, cosa que lo agradezco un montonazo porque da una calidad premium necesaria, la verdad. Aquí tenemos las típicas gomitas antideslizantes por todo esto y aquí para elevar un poco lo que viene a ser el teclado. Bueno, básicamente, chicos, este es el teclado, ¿vale? Con Cherry MX Red. Voy a sacarlo para que lo veáis ahí. Están guays, están muy guay, la verdad. Así que bueno, vamos a colocar esta tecla. Vale, perfecto. Y nada, ahora lo veréis que tiene luces, tiene todo, de verdad. Muy guay, de verdad, me ha encantado. Vamos a las partidas, ¿vale? A probar ambos periféricos.
What the fuck. What the fuck?